Sita heko thepai. Independent regional party along dam nangne bhai. Bang rongbe rongthak atum kachethan BJP atum ke hailo pute mo regional party independent along kedunlo pulote nang accept si thu bhai mo BJP hai delote. Oh no! Neli social media along ketheklong. Nanglitum BJP asong atum Hemprek hanghe pu alam ahok lo ma? Lapen Hemprek le kethe kali, Article 244A le kethe kali. Peace and development si kethe pu alam ahok lo ma? Oh no! Danli lo le. Komat tiru kereng sapsi social media along le ke post hamli lo. To joino tiko thepai. Lahai atum mane patherak-it, patherak-it tangpo. Hemprek ne nangpi thekthe le ke. Oi thepai. Itum ta election isi kesun tak choklemdun nangji pu ko ho. Ai komerok. Election isi ke choklemdunji ta. Kachechinidun nangji ho. Non itum ason son chodun phluke mo nen ma rek ta nangtintelo bhai. Ba ko. Itum along ta voter ID do mati ko thepai. Nang bisa sete itum ta voter ID chepaklangdun nang. Lasi election isi tangka churidun nang tiko bhai. Oh no! Kalang ke kalang he. Sita. Sita ta nangnelo tiko, sita ke ram apiso lo, ai komunit ke nang ta. Voter ID le chithi ko ho, itum ta tangka akrong churidun nang. Ne ke choklo tiko merok, nang chetongdunlo, nang kopi ma ke mathalo. Sita ne ke angthor chinine ko bhai. Choklo tiko thepai. Lahai ke ne dolo matha nangnelo nang ke. Sita heko thepai. Independent regional party along dam nangne bhai. Bang rongbe rongthak atum kachethan BJP atum ke hailo pute mo regional party independent along kedunlo pulote nang accept si thu bhai mo BJP hai delote. Oh no! Ai komerok. Laso ateng pulote BJP along le chinirdun lingang bhai. Tangka ong muchel atum. Kalang ke kalang he. Ne ke tangka longnoi longlenoi tiko thepai. Regional party heko APHLC pu aphansi ining kedok tiko anta niki. Bang rongbe rongthak chethan pri ma ko. Lahai party along jongsi kedunlo, kerem tete BJP along mo dun longle pu le ma ko BJP hai tete. La thake mathalo niki. Oh my God! Ajat ta matha nangnelo itum ke. Konat ma meeting ido, poisa kelongji le bor-i rong aho, dei. Ba komarli, kopi alam si kachethan sai mati nangtum ke ho? Thang alam ta avelo tika. Election isi konat si tangka cholongdun ma pusi chingvai sailo jo. Ai komerok, nangtum tangka aphansi kenangji pute meeting do bhai pini. Meeting do nang, meeting along chetongdun nang, tangka chohangdun nang ke tangka long pu. Konat lo ke meeting ido ke? Pini BJP a-leader atum vang pu chinine pheko nang, pini meeting do. Ai ko pini meeting do pute dun nang bo bhai. Itum le aphrang aphrang arjapdun nang ho. Oh, ahok lo ko thepai. Itum le aphrang aphrang arjapdun nang, tangka chohangdun nang mati ko. Koson lo thepai. Hala dak pa-inghudun hamle nang mante. Dah, dun ti nang sop ta. Kardom, don marli. Nanglitum non nangkeleji election 2022 apharman nelitum kachinghon Doctor Tulsiram Ronghang aphansi MAC election pathurdunlo. Lasi nangtum kadokave sitame alangliphan vote pira pehai non. Sir, isi alam nang-arjudunde chokji ma? Chok tema, punon pi alam lo. Sir, nanglitum BJP asong atum mo haidetlo pute independent pen regional party atum aphan nanglitum along BJP along nangchepa-okdun ahut nanglitum dengponpe pu alam ahok lo ma? Hai tema, rong asor ta luvokve, komantu tu tong karjulong longlo ne. Ining arlo si ke Bijoy pu kali, komantu tong keklang hamlilo ne ke jo. Sir, pi apotlo dojai ke? Laso alam ke kali lake, bang kachethan taplo. Oh no! Netum ke welcome lo kaita. Komatsi nangchepa-okdunji ma pusi netum ke inghong dinglo. Laso era me rok e, kopisi lahai le karjudun nanglang ne. Tangka longledet ave chinine amonit ta le. Dojoi no tiko thepai. Lahai atum mane patherak-it, patherak-it tangpo. Hemprek ne nangpi thekthe le ke. Oh no! Sir, non isi alam dolang. To, punon pi alam lo. Neli social media along ketheklong. Nanglitum BJP asong atum hemprek hanghe pu alam ahok lo ma? Lapen hemprek le kethe kali, Article 244A le kethe kali, peace and development si kethe pu alam ahok lo ma? Dan lilo le. Komat thiru kereng sapsi social media along le ke post ham lilo. Hemprek amen pensi vote kebai pu kali iti hang nangvar kroi lilo ke yo. Eh, laso alam ke ahok kali. Bang keselet lele atum si ketok le. Ahok lo sir. Laso alam ke neta theklong. Peace and development si kethe pute nangtum ke. Article 244A pen hemprek le kethe kali pute. Mathari non ti ho. BJP aphan le nangpahai non. Hemprek ke meklip lap ta nangkepilo kelonglo mathari non. Choklo sir. Hemprek amen pen, tovar amen pen netum aphan nangchongthui verang lo. Netum ta lulelo non ke. Nangchongthui pute Article 244A amen pen, tribal area pu amen pen nangchongthui deng chongthui non. Netum ke hailo pute keche aso aphan ke voter list ingthan-etpo pu hai pen le nangchongthui deng chongthui non. Sita hemprek amen pen, tovar melang amen pen de nangchongthui ver non. Netum ta arjujelo non ke lahai alam ke. Ahok lo Pomerok, nangkepu ta lake. Netum ta nangchedondunlo laso alam apot ke. Hemprek amen pen itum aphan nangchongthui verang lo. Nangchongthui pute Article 244A amen, tribal area pu amen pen nangchongthui deng chongthui non. Laso alam pen netum aphan nangchongthui bang avepin lang. Nang le pini pen nangpangcheng non. Ho, thalang ho rat atum. Ne ajat amen pen tame nangchongthui le nangchongthuipo. Nangtum Tulsiram aphan le pahai non. Seta netum ke state nangpi thekthelo. Peace and development abang ke netum nangpipo. Lapen neta kedamlo. Mo election ahut le chetongthu nang dei. Oi Merok, kedamlo bai ho, poisa chohang dei ma chohang un dei ma? O sir, thalang te ho. O, pine pui dolang ma? Sir, hemprek le nangpi thekthe seta tangka ke nangpitha ho. Meeting ko-an nangkangni dun imi keso. Mo pen ake sir atum ta do, okorjang risomar atum ta do. Sasu kejun aphan nangpi me ho. Eh, matha nang ne, ko-an kenangji, ne nangpipo. Seta nang regional party along che-odun non. APHLC pen jongsi nang kache-olo pute, tangka ke nang apuru longlo kangni longpo. Mathari non asap uta chokbo. Regional party APHLC pen kache-oji ke nisi adum ke. Choklo sir. Ajat ta matha nangnelo nang. Tangka le nangpinon. Oh, lason pute mesenlo. Da ne hem damang tangka ko-an ma nangphan nanglutdunpo netum.